Club Junta, building better Africa. Quanto ya idadi zina lanu la karibu mvega ndani mzekuzo ndi masewero kuno kusanje ndikozonela kuchikwa chansi kwa shule lero siragona ndi bano kweni kilu janu kumasewero kuno kuchikwa chansi kwa shule ndikotani tubida kuti malizatsi ayambakale kuoneka chimene timafuna ndicho kuti anyamata athu akuchigwa kuno azikamenyako matimu a Super League. Nde apa tikutha kuona monga mnyamata wina Mati Craig Mdowe akumenya atu ku Super League. Ena ndi ena apita ndikalisti ndithu ndikukhulupirira so winaso analira national team. Koma chimene ndikufuna kwambiri ndicho kuti matimu akamamenya kuno anyamata athu aonedwe ku matimu aku England ngati Liverpool, Manchester United, Everton. Ndachula matimu atatu amene wachwa kuti ubwenzi ndilinawo kale. Pakati patina abweresa kochi ama reserve ama timu amene anabwera kuno anabwera pasanje paboma kwa ngoti vuto ndikuti luso sinaoneke nimawo chimene nimayembekeza nchoti mwina mwake mwana modzi atolera ndipo mwana modzi atatu atolera ndikuti kusanje kusekuno umphawi wathu ati ngona kuti kukhazikisa kwa zikumbati zimene zingathandiza bwanji kuti ntchito zomusewera ine ndikukhulupirira kuti ngati chikho chimene chapangidwa apachi ndikuti achinyamata athandizika kumbali ina monga ngati kuzosayenera zimene ananena kumapanga m'mamizimu komanso zithaso kwathandiziraso kuti akhale ni mphamvu moyo wa hese komanso zitha kwathandiziraso kuti mwina mwake moyo wawo wazachuma utakutha mavuto azachuma chifukwa kaonedwa ndi matimu akuluakulu ndiye kuti zinthu zasintha amenewo ngati mungatilowa kuti ndale pamodzi tiyeni nazo takuona ni ndithu osachedwa apa mukhawa khudzidwa kwambiri ndizochitika za chipani cha DPP mwina ungofuna kudziwa chikoka chimene chinacho chipani cha DPP kunoko kuchikoka cha mtsinje wa Shiri chotani chikoka ndicho kuti wina aliyense akudziwa kuti kunoko nawo ukafika kuno dzina imene wina aliyense amatchula ndi Professor Arthur Peter Mutharika ndabwera muno musanje lalanje wina aliyense tikudziwa ine ndabwera muno ndi mwana weni wa mudzi muno Nthanda Kumbanyiwa amene iyi ndi amene ine ndaona kuti ndikugwire mkono tiyende naye ayende limodzi ndi Professor Peter Mutharika pa 16 September akawolokere limodzi komanso kansala wake Jafari ndiye pamene tikunena kuti kunoko kwagwedezeka yes DPP ndizoonadi ndi pa number 1 ndipo DPP ikudusa ndi Professor Peter Mutharika mulike nkhawa kuti mwina association yanu ndi makandidate ena sizingatheke pa malo pena paliponse pamakhala mpikisano owina amakhala mmodzi ino ndi democracy ndichifukwa chake ndafunira zabwino zonse ana mudzi muno anthu ngati Extra Magombo ndafunira zabwino ndi Shadow wakuno pali also Stolo ndamfunira zabwino mchimwene wanga amene ndinayenera kuyenda naye Bila ndikumfuniranso zabwino ngati atabwere koma ineyo amene uja ndilirede kugwira naye ntchito limodzi imene ndimanena kuti ndimayembekeza kuti akhala atabwera uyu Nthanda asanabwere koma sizingatheke pano ni nthawi ya maprimary nkhondo zimene zimakhalapo akatha maprimary tonse timabwera limodzi ngati ana a nyumba imodzi mutoza kuti mugwira ntchito bwinobwino ndi Maiganda kuti akhala kuti sizinayende ku maprimary elections ine Maiganda sindingagwire nawo ntchito panga nilikodi ndipo mukawuze amene aja ali ndi kwawo azipita kwawo ife tifuna mwana wa mudzi muno amene ali Nthanda Kumbanyiwa mandulanthu zotakhala kuti maprimary election yo
kuma primary sanga wini ine ndabwera mu ujeni muno ndabwera muno panga record zimene ndikunena ndabwera muno ndamugira nthanda ndipo nthanda kuoloka pa primary sakulephera kumano wa region kuya kuti pasajitike ichikurandale matamene muri makanso ya GDP ineyo sindine wa kuchipani wafusi ya kuchipani ine sindine wa kuchipani ndipo ndindole sa kuchipani wafusi umene wa kuchipani ndamanga kuyankhe koma chimene ngakuze nineyo ndicho kuti kuno kusanjira lanje nthanda kumbanyiwa akupita Gladys Ganda ndi Viola out zimezo ndende kuuzireni ndibwerezeso nthanda kumbanyiwa in Gladys Viola Gladys Gladys Ganda ndi Viola out and izi ndikuonesesa kuti sizikulephereka ndifuna ndibwereze motsindika kuti mupange record nonse malipota zimene ndalankhula apa muntumizire Ganda muntumizire Viola mwauze kuti nthawi yawo yanyapena yatha ino ni nthawi ya ana muno amusanjira lanje nthawi yawo yakwana koma zotani tinamva kamphekesera kunena kuti ku region nthanda sakudziwika yet ngakhale akuthamanga pa ground ndakuzani kuti ine sinde wa kuchipani mwafusi wa kuchipani akuti Johniyo ndamanga kuyankhera ine ndabwera kuno monga ine ndabwera kunoko monga mwana wa muno ndiponso amene simukudziwa ndilitu ndi nyumba kuno magazi anga ali apo pa round about pali nyumba zathu amene pali kaya mukudziwa zimenezo ndabwera kuno ngati kwathu ndenzanga wa kwathu kuno ndi nthanda kumbanyiwa ndezikakhala za ku region zimenezo ndi za ku region ine ndabwera kuno monga mwana wa kuno ndikudzagulisa malonda a mwana wakuti akuno Lawrence Stolo ndanena kale ndinakumana naye ndikumfunira zabwino zonse chifukwa iye uja ndi mwanaso wakuti wa mmudzi muno koma mukati sizikudziwika zimenezo zili ndi iye koma Lawrence Stolo ngatangabwere mulandireni ndi mwana wa mmudzi muno koma chimene ndikudziwa ine chokuti iye uja Lawrence Stolo tinamuyesapo zintchito zake ndikuzidziwa koma uyu amene ndabwera naye pano ndi ntchito zake zoti simukuza timuyeseko wanyiwani koma pamene iye Stolo akubwera abwere timfunire zabwino zonse iyi ndi game ya mpikisano koma chitseko nchotsegula Stolo akhala kuletsedwa kuti iye isungapite kujene kumene kuja iye kuli sitting MP chani asala ndi 1 week ya ku parliament Stolo kumene uliko ndikuzi bwera zasewere pa ground ukachita mwayi uoloka kumene chimene ndachigwira ine ndi chinthandachi ndipo ichi chimene ndikuonera ineyo aukaoloka chipangolina imene ndipangolina ndikunezitani aukaoloka mene Kodi pa business mundu akalepera ntchito mantani pa nyumba mundu akalepera ntchito mantani pa munda mundu akalepera ntchito mantani awatani awa ubwino wa demokrasi umapereka danga kwa Malawi kuti zaka 5 zilizonse zikatha tiaunike adindo akalepera ntchito tatani ndipo timawatani ndipo achagwera titani titangawo ndetikachotsa achagwera pa baloti ndi baloti yomweyo tikavotere ma councillors a UTM ma members of parliament a UTM mukavotere president wa UTM mwana wanu wakuno ine ndiye mukativotera ife tidzapanga zinthu zinayi zoti ndifotokoze monga ina ndagwira ntchito ndi malemu apingo ndagwira ntchito ndi malemu akudogondwe kukonza chuma cha dziko lino ntchito yathu yoyamba ifa UTM tikangotenga boma pa 16 September ntchito yoyamba yobwezerezanso chuma cha dziko la Malawi chikhale nchimake tikachikonza chuma cha dziko khala nchimake ndiye kuti mitengo ya zinthu iyamba kutsika mitengo ya fetereza idzatsike
mitengo ya chimanga itatsike, mitengo ya ufa itatsike, mitengo ya mafuta ya galimoto itatsike, ndalama ya dziko lino ndalama zakunja itakhazikike, komanso mitengo ya shuga itatsike, mitengo ya bread itatsike, mitengo ya mchere itatsike, mitengo ya zina zonse sopo ndi zina zotero mitengo yake itatsike. Ndiye choyamba ifa UTM tidzakazikitsa chuma m'malo mwake, kuti chuma chikakhazikika mitengo itatsike. Mitengo ikatsika ndiye kuti anthu kumene kuoda pa mtengo wabwino, akaoda pa mtengo wabwino adzagulitsenso mtengo wabwino, mabizinesi a anthu adzayambirenso kuyenda bwino. Ndiye kuti onse apano pasika wa Thyolo ndi makampani ena onse ayamba mabizinesi awo kuyenda bwino chifukwa chuma cha dziko lino chakhazikika, chayamba kuyenda bwino, mabizinesi ayamba kuyenda bwino, adzayambenso kulemba anthu ntchito, adzakonzenso ntchito za malipiro a anthu kuti malipiro a anthu adzayendenso bwino. Ife a UTM pokonzenso chuma cha dziko lino tidzaonetsetsa kuti onse amabanki ziwongoladzanja zawo zatsika zangongole zonse, komanso tidzatsegula ichamati development bank, banki chaimathandizira kupereka ngongole amati soft loans, ngongole zabwino zosapweteka kwambiri za chiwongoladzanja chotsika, komanso zomapereka nthawi amati grace period usanayambe kubweza ngongole ija, kuti anthu a bizinesi kuphatikizapo apano pa Thyolo market adzikatha kupeza ngongole zabwino zosapweteka kwambiri zothandizira mabizinesi awo aja apite patsogolo. Komanso tidzaonetsetsa ifa UTM kunena kuti chuma chikayamba kuyenda bwino, kandi anthu amboma, kandi anthu amabizinesi, amakampani ndiyena otero adzayambe kukweza malipiro a anthu m'dziko lino, kuti malipiro a anthu adzakhale akuyenda bwino. Chachiwiri chimene ifa UTM tidzapange ndechonena kuti ku ntchito za ulimi tidzadzikonzenso ntchito zimenezija. Malawi imadalira ulimi pa chuma chake, koma ulimi watufunika tiukonzenso. Tidzayika ndalama yokwana 500 billion kwacha pa chaka chilichonse kwa zaka 5 ndi cholinga chokonzanso ntchito za ulimi. Ndi ndalama imeneyi mtengo wa fertilizer ukadzatsika kukhala omverera, ndi ndalama imeneyi tidzaonetsetse tidzayambiranso program ija tinkapanga ndi malemu a Bingu yopereka fertilizer wa sabuside. Amalawi ambiri adzakhale ndi mwayi wa sabuside. Onse amene sangathe kupeza fertilizer adzapatsidwe mwayi wompeza pa sabuside. Komanso tidzaonetsetse kunena kuti Amalawi ena azidzapeza fertilizer pa ngongole m'maklabu. Ndiye tidzalimbikitse alimi kukhala m'maklabu kuti azipeza ngongole fertilizer pa ngongole, chifukwa tikakonza fertilizer kuti ena akukwanitsa kugula pa mtengo wosizirawo, ena akupeza pa mtengo akupeza pa sabuside fertilizer, ena akumpeza pa ngongole, ndiye kuti tayamba kukonza ntchito za ulimi. Komanso tionetsetse pamene pali madzi kuno ku Thyolo, madera ambiri muli mitsinje muli madzi, mwambiri ndi motsika, mmene tingathe kulimbikitsa ulimi wa mthirira. Paja timalima zambiri mbiri kumene kucha, tidzalimbikitse ulimi wa mthirira kuti madera ena tizilima kawiri kapena katatu pa chaka. Tikalima motero plus fertilizer akupezeka, ndiye kuti tidzaona kuti tikulima zochuluka m'maderamu, tikulima chimanga chambiri chimene tidzathane ndi nkhani ya njala m'dziko muno. Komanso kuno tinali ndi vuto la chiwawu imene inaononga nthochi. Kale Thyolo tinkalima nthochi zambirimbiri koma zinaonongeka ndi matenda cha chiwawu. Tionetsetse takambirana ndi Vumbwe Research komanso ndi ma research centers ena atipangire mbewu ina yabwino yopanda matenda yochuluka kwambiri. Tionetsetse kuti ulimi wa nthochi wabwereranso kuno ku Thyolo ngati kale.
komanso ulimi wa maorenji kuno tinkapanga maorenji ambiri koma chifukwa cha vuto la matenda a chiwawu nawonso maorenji anatha tiyapeze avungwe research apange mbewu ya mbiri yochuluka ndi ma research station ena ndiye tipange mbewu ya mbiri yoti ibwererenso kuno kutyolo ngati kale tizikani nthojizicha tizikani maorenji tilimbikitse nkhani ya ulimi wa zipatso zina mapeyala zinanasi komanso zina zonse zipatso zimene Mulungu adatipatsa mwayi wakuti kuno kutyolo tingathe kulima zipatso zosiyanasiyana komanso ni ndalama imeneyi tionetsetse kuna kuti tili ndi mafactory okonzera zinthu zathu kale tinali ndi ma canning factory kumulanje uko tinali ndi canning factory imene idatsekedwa timafunika tikhale ndi ma canning factories kuno akuti zonse zimene tikulima zipatso zathu zija zizipita ku mafactory zinanasi zilowe ku factory tipange juice ndochi zilowe ku factory tipange zosiyanasiyana kandi mafruits a mtundu wanji zipatso za mtundu wanji zipite ku mafactory tipange zosiyanasiyana chotero pambali pa mafactory a tea mafactory a macadamia tikhalenso ndi mafactory a zipatso komanso timalima mtedza kuno tikhale ndi mafactory opanga mafuta a mtedza timalima soya tikhale ndi mafactory a soya opanga mafuta ndiye chilichonse chimene tikulima chija chizipita ku factory chikonzedwe bwino chikakonzedwa bwino tizigulitsa dziko lomwe lino komanso zina zipita kunja tikatero chuma chikamayenda bwino mafactory wakamayenda bwino anthu kumalandira masalale abwino mafactory muja zithandiza kuti dziko lathu ndi chuma chake chipite patsogolo kwambiri komanso ndi pomwepo monga vice president anena mafactory a tea ambiri ali kuno tea wawo ucha amacha kuti Indian varieties of tea mbewu yake ndi yakalekale inabwera ma 1900 chakuti oyambirira kalekale si mabereka kwambiri komanso tea wake flavor yake ndi yomwe ija masiku ano kunabwera ma varieties a tea abwino amene mabereka mochuluka komanso flavor yake abwino mtengonso pa world market amakhala abwino tiwathandize makampani ngati Comforts Satemwa ndi ena otero tiyambe kubweretsa varieties abwino aja tizipanga replace zakalezi ndi varieties abwino amene azilipatsa ndalama zambiri zimenezo tidzawathandizire chifukwa iwo aja ndi ma mega farms athu koma tathandize kuna kuti ulimi wawo upite patsogolo zikatero onse ogwira ku mafactory amene aja ndi mafamu amene aja ma state ayamba kulandira masalale abwino chifukwa tea amene azipititsa kunja azikhala pa mtengo abwino kwambiri azipanga phindu lija azilibweretsanso kwa ife anthu akuchokera kuno kutyolo komanso mati estates ambiri ali ni malo ena amene samagwiritsa ntchito idleland amene samagwiritsa ntchito tikambirane nawo malo aja ndi awo koma tikambirane nawo tione kuti poti samagwiritsidwa ntchito malowa angatipatseko ife aboma bwanji malo ena tiyapatse anthu amalawi kuno ena amene akusowa anthu malo tangosa kulima azikalimapo malo ngati ameneyo zimenezo tizazilimbikitse tizazikonze kuti amalawi akhale ni mwayi olima fetereza tikakonza bwino azidzachita bwino pa umoyo wawo chachitatu ife a UTM tidzayika ndalama yokwana 500 billion kwacha mu ntchito za migodi Malawi Mulungu analidalitsa ndi miyala ya mtengo wapatali pompapa tili ndi mgodi wa rare earth zinthu zinawapangira mafoni amene akuonetsa akulu awa mkatimo muli zinthu zina amati rare earth zinawapangira rare earth zimenezozo tilinazo pompa paseri apa tidzatsegule mgodi konkuno ota Malawi azikagwira ntchito kumene kuja komanso papiri la Mulanje pasipaja timadziwa kuti pali bauxite umene paja nayenso takhati kukamba za bauxite zantsegula amene mgodi umene uja kuseri kwakeko kuphalombe kuja kusongwe hill nakonso kuliso malo ena kumene kuli miyala ya mtengo wapatali ya rare earth
yonseija ni mikodi itatu imetinga tekuitsekula panopa mosavuta chikuvuta pano chikuadikira anthu ena achokera kutali uko adzatitsekulire mikodi azilijera masuku pamutu ife UTM tikuti muchaka chilichonse cha boma tizayika 500 billion kwa chaka ndi chaka ndicholinga chakuti migodi ngati imeneyi tiyitsekule tokha Malawi tikayitsekula anyamata ndasungwa na dziko lino mmawa mwakuti azipita ku Joni ukafuna ntchito azipita ku Copper Belt ku Zambia ukafuna ntchito anyamata athu azikagwira ntchito apo migodi yapo magalimoto azigulira pompa nyumba azimangira pompa tikatero dziko lathu likhali kumatukuka pang'ono ndi pang'ono. Ife UTM tikufuna kuti muzaka 5 zathu zoyambirira tidzatsekule migodi osachepera 10 dziko la Malawi ndi ndalama imeneyi tikapanga motero dziko lathu liyamba kumatukuka ndi kukwera ndi kupita patsogolo. China chachinayi ndichotsiriza ndiye chakuti ifeyo a UTM tidzayika ndalama yokwana 100 billion kwacha ku konsolo iliyonse pano makonsolo ambiri amalandira 300 million kwacha pachaka 500 million kwacha pachaka ena akachita mwayi zimadutsako billion ala akachita mwayi ndiye ife UTM ifo tidzapereka 100 billion kwacha konsolo iliyonse ndicholinga chonena kuti misika ngati iyi ya Choloyi tidzayikonza sangolemba Cholo modern market isali modern market yani tidzakonze misika ngati imeneyi idzakhale ya mode monga mmene tamaonekera misika ina yakunja tidzaukonze msika wathu kudzonse ma buildings sanitation ndi sinazotero tidzazikonze komanso misewu yambiri kwathu kuno ilibe phula ndalama zimenezi akukonsolo adzayikire misewu imene chamaphula masukulu ambiri kuphatikizapo padimba pangapa pa Theosophy School adzapakonze mene pacha padzakhale pabwino padimba pacha ana ena adzabwera mtsogolo mazamazati ndi padimba pamene pacha iya idzakhale sukulu yabwino komanso ndi ma primary schools ndi ma secondary schools ena onse ma CDS ndi ndalama imeneyi adzathe kukonza pachipatala pathupa chamangira posachedwa apa koma nthawi zitamakapanda mankhwala ma equipment ambiri ndi othyoka osakhala bwino ndi ndalama imeneyi adzathe kukonzera zonse zija mankhwala adzipezeka mzipatala komanso chipatala chathuchi ndi zipatala zina zonse muno mu Cholo zidzakonzedwe ndi kukhala zabwino komanso ogwira ntchito mboma kandi apolisi kandi amanesi maziphunzitsi ndi ena otero onse azidzapatsidwa ndalama yogwirika osati ya ma units masalama apatse masiku anowa koma adzapatsa ndalama yogwirika ndalama yabwino tidzakonzenso kuti ndalama zolandira ma civil servants ndi zabwino mboma chotero ni ndalama imeneyi madera ena kumene kuna sikunapite mapaipi amadzi madera ena kumene sikunapite malaini amagetsi ndi ndalama imene ya konsolo adzaonetsetse kuti madzi aukhondo akufikira nyumba zambiri malaini amagetsi akufikira nyumba zambiri anthu ambiri adzakhale ndi magetsi chotero pa 16 September mukavotere UTM ndingonjezerapo china chenicheni chotsiriza chenjeni kumapeto nchakuti ife UTM pachaka ndi chaka tizidzayika 500 billion kwacha mundalama zachuma zaboma zokonzeranso ntchito zokopa alendo tili ndi Mulanje Mountain uko imene ichapa kunika tikonze bwinobwino kumene kucha kuti kumulanje kucha kukhale mahotelo ochuluka misewu yabwino kumene kucha komanso kani ma golf courses zinazotero tizikopa anthu adzibwera malo amene acha chifukwa phirili ndi lachitatu muno mwa Africa monse ndilofunikira kwambiri tingathe kulimbikitsa ntchito zokopa alendo komanso zichamati ma cable cars tizitha kupanga cable car ndimene mwapangira mawaya amene wamaketsiwa basi pakati kuti kukoka ngati mavoti tivota ife abwana ndima malo mavoti tivota ife abwana ndima malo mavoti tivota ife abwana ndima malo mavoti tivota ife iwowa Musa waderere iwowa aweza dimungu iwowa Musa waderere iwowa aweza dimungu zikomo ndiye ma cable cars sisi ndizodula sisi ndizovuta
ndizongofunika kana milioni angati kaya koma ndizimzotheka zosavuta kupanga tidzawalimbikitsa business tidzawathandiza pesa ngongole zakuti adzapange zimene zija ena akuyang'anira nkhani ya mahotelo ena akuyang'anira nkhani yokwera pa sapino paja mosavuta pakebo kayo wakweza anthu kasiyone paja ena akutsika ena akutani tidzalimbikitse ntchito zokopa alendo Lake Malawi nyanja yonseija coastline yonseija tidzaonetsetse tamanga mahotelo abwino okopa anthu osiyanasiyana odzaona ku Malawi kuno olemera pang'ono olemera kwambiri onsewo tizidzakopa bwera kuno ku Malawi kudzaona ntchito zathu zokopa alendo tikapanga zimenenso ndiye kuti dziko lathu likhala dziko labwino tikakonza nkhani ya ulimi imene ndafotokozera muja anthu tizidya katatu tionetsetsanso kuti anthu ambiri m'mafactories alimowo anthu akugwira ntchito m'mafakitale tikakonza ntchito za migodi ndiye kuti anthu ambiri apeza ntchito achinyamata 1 million jobs zija zitheka mukupeza ntchito ngati imeneyo tikakonza ntchito zokopa alendo mupezeka ntchito zambiri komanso chuma chathu ndi zonsezi tadzikonza tikayika ndalama m'makonsolo ndiye kuti maboma onse a dziko lino akhala maboma abwino omafanana ndi Blantyre Lilongwe ndi Mzuzu chifukwa aliyense akulandira ndalama zofanana ndi nzake chotero pa 16 September mukavotere makansala a UTM mukavotere ma MP a UTM komanso mukavotere ine ngati president wa UTM wa dziko lino monga edanena tinadzichita mu nthawi ya malemu apingo tinagwira ntchito zokhazokha zachuma mu nthawi ya apita pano tifoti zigwirenso ntchito zimenezi tikuwuzani zinthu zogwirika ndi maso ena achama kuti ngoti tilimbikitsa za ulimi tilimbikitsa za migodi tilimbikitsa za fakitale koma amangolankhula ndi pakamwa samayikamo ndalama iliyonse pamene ife tikuti tidzayika 500 billion kwacha monsemu chaka ndi chaka tizikonzedi kwa ndithu tidzakonza misewu ndi zinatsotero tidzayika 100 billion kwacha chaka ndi chaka kukhonsolo iliyonse ndikuwuzeni masamu ake ndikumaliza masamu ake ndinakhala budget director masamu ake ndotere onena kuti mukayipatsa khonsolo iliyonse 100 billion kwacha makhonsolo 29 ndiye kuti ndalama zake ndi 2.9 trillion kwacha mukapereka 500 billion kwacha kuzaulimi 500 billion kwacha kuzamigodi 500 billion kwacha kusamafakitale 500 billion kwacha kuzokopa alendo chaka ndi chaka tizidzapereka 2 trillion kwacha mukatenga 2 trillion kwacha plus 2.9 trillion kwacha kumakhonsolo ndalama zonse zikuona 4.9 trillion kwacha chaka chino budget yake ndi 8 trillion kwacha kutanthauza kuti tikungodekako half ya ndalama za chaka chino ndikukonzera zonsezizi hafu inayo kumapangira zina kukwezera ngongole ndi zina zotero izi nzotheka masamu ake ngosavuta ife tikalambonga pa 16 pano tifuna Malawi asinthe nkhani ya pa 16 si nkhani ya zandale tapanga ndale kokwanira zaka 60 days timapanga ndale tazipanga ndale kokwanira koma njala sinathe umphawi sunathe dziko silinatukuke mavuto tidakali nawo ulendo uno sitikuvotera chisoni ya sitikuvotera nkhani za ndale ya tikuvotera nkhani yotukula dziko lathu litukuke likhale labwino mukavotere UTM mukativotera ife ndi cholinga dziko la Malawi lisinthe likwere pachuma lipite patsogolo dziko kwambiri abale wanga kuti munabwera taonana tidzabwereso zapanga nsonkhano zikomo kwambiri mungaudalitseni zikomo zikomo kwambiri amainja abambo anyamata ndasungwana kuvota timavota tsiku limodzi kuvutika timavotika zaka 5 ulendo uno chonde abale anga tisakaponye chonde president uyu ali apa Dr. Daliso Kabambe a first lady ndi awali apa a president tikupemphani kuti mukhale pakati moto kuti yende kuti anthu ena aswati mmosi akuone amainja abambo anyamata ndasungwana zikomo kwambiri pano pa cholo zikomo
kukamba choncho kirimu imeneyo kirimu ya Malawi chiyembekezo cha Malawi takota kabambe kuyenda pang'ono timati aseno pakwawo osawepa osafoga tekifotera UTM zambiri zisinthe azakamba CBC kukunyadilani zonse azofala okulisa terere akuyakudaisa kwambiri kukaba kakola wakafundo zosinji Whoa,